glywed y ddinas hon, fe'i planwyd yn goed bythwydd ei gobeithion. Y gyntaf ar fryn i'w chlaw a fontaf, a breichau'ch anghennau i'w wneud ei gorau i estyn ymhell. Holltodd hedyn honno a thyfu o'r newydd ger llaw Melin Griffith. Lluosodd a hedodd hadau i bob man wedyn. Bu'r arloeswyr wrthi yn y meithrin, paratoi'r tir, gan goncro concrit go galed yn aml. Ond bellach, mae henwau fel hwiangerdd. Yng Nghoed y Gof, Y Wer, Brwyrwg, Tregana, Ymhen Cau, Pwll Coch, y Berllan De, a Glan Morfa, Allan i'r a creigiau. Gwaelod y Garth. Maen nhw'n dal i dyfu ym mhob parth. Yn goed bythwydd ei gobeithion ni nawr. Ac ymlas mawr a glan taf, mae hafiaeth yn nedi nodau newydd i'r heniaeth. A ninnau, beth amdano ni? Yn sŵn can ifanc y coed. Yn araf, mae gair yn troi'n eiriau, a geiriau'n frawddegau, a hithau'n tyfu ar ein tafodau.